from PAUD Nurul Ihsan, Melati Cirangkong. I wish you happy fighting in PAUD birthday. Wish you success and good luck. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama Abdi Jaklek. Abdi asal di PAUD Nurul Ihsan, Melati Cirangkong. Selamat tepang tahun in Paudi anu ke-15. Semoga maju terus, salam sukses. Marhabana Airot Aismi Jakilek Mina PAUD Nurul Ihsan Jasmine Cirangkong. Atamana Ak Sata Aid Nilai Saidana Hazana Saidana Wanatamana Lak Al-Topik. Halo, assalamualaikum. Kenalkan, nama saya Cikli. Saya berhasil dari sekolah Nurul Ihsan Melati Cirangkong. Selamat ulang tahun untuk tim Paudi yang ke-15. Semoga maju terus, jaya terus, sukses terus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.